Қазақстан президентінің кезектен тыс сайлауын өткізу биліктің заңға беріктігін күшейтеді. Яғни әділетті сайлау арқылы билікке келген саясаткер елдің ертеңіне кепіл болады. Бұл Мәскеудегі Евразиялық сараптамалық клубының басшысы Никита Менткович-тің пікірі. Оның айтуынша, кезектен тыс президент сайлауын өткізу қай жағынан алып қарасаңыз да дұрыс шешім. Себебі ел азаматтары таңдаған тұлға мемлекет басшысы болса, билік пен халықтың ел алдында тұрған маңызды міндет терді бірлесіп іске асыруы жеңілдейді. Бұдан бөлек қауіпсіздік пен тұрақтылық тұрғысынан да Қазақстандағы алдағы саяси науқанның маңызы зор. Логику политического решения. Алдағы сайлау Қазақстандағы биліктің ауысу процесін қалыпты жағдайда аяқтауға мүмкіндік береді. Себебі халық сайлаған президент билікке келмейінше кейбір күштер бұл жағдайды бөгде мақсатқа пайдаланып кетуі мүмкін. Сондықтан бұл шешім елдегі тұрақтылықты ары қарай да сақтауға арналған деп ойлаймын.